Mae cyfres y 5 yn gyfres o 5 o lyfrau gan 5 awdur a 5 cyd-awdur ifanc sydd wedi cael ei sgwennu ar y cyd, a maen nhw, pwrpas y llyfrau ydy dod â lleisiau ymylol i'r canol o fewn llenyddiaeth Gymraeg. Mae'r nofel gyntaf, sef Tim, wedi cael ei sgwennu gan Elgan Rhys a Thomas Jones. Yr ail nofel wedi cael ei sgwennu gan Maredd Roberts a Cerian Gatehouse, sef Tammy. Y drydedd ydy nofel I, sef Anik, gan I a Mahem Wmer. Y bedwerydd nofel ydy Robin, gan Iestyn Tain a Leo Drayton. A'r nofel ola ydy Cat, gan Megan Angharad Hunter a Maisie Owen. Mi ddys i'n rhan o gyfres y 5 ar ôl cael e-bost gan Elgan Rhys, sef arweinydd y prosiect, a babi Elgan Rhys ydy'r y prosiect mewn gwirionedd. Fo gath y syniad, a hefyd y syniad o wneud o'n brosiect cydweithredol. Ag o'n i yn gyffroes o'r cychwyn cyntaf i fod yn rhan o'r prosiect ac yn awyddus iawn, achos bod fi'n teimlo bod o'n brosiect arloesol ac arbrofol yn y ffordd da ni wedi mynd o'i chwmpas i sgwennu y nofela. O'n i'n cweit yn siŵr be i ddisgwyl, i fod yn onest, ond nes i ddysgu llwyth ac oedd o'n fraint cael gweithio hefo gymaint o leisiau ffres ac cyffroes a chyfredol. Oedd gweithio efo'r awduron a'r cyd-awduron eraill yn broses braf iawn o'r cychwyn cyntaf. Yn y gweithdy cyntaf ar Zoom, achos yn amlwg oedd bob dim yn rhithiol oherwydd pandemig. A mi nath Elgan a Manon Steffan Ross, sef ymgynghorydd creadigol y prosiect, nathon nhw greu gofod ofnadwy o saff i ni drafod pynciau cymhleth, dwys ac anodd iawn. Ac dwi'n meddwl pawb yn teimlo bod nhw'n gallu bod yn agored ac yn onest am sut oedden ni eisiau i'r gyfres weithio, sut oedden ni eisiau cymeriadau gael ei datblygu. Ac oedd yn ysbrydoliaeth, deg wir, yn enwedig gweithio efo'r cyd-awduron ifanc, o gynnu nhw gymaint i gynnig, gymaint i ddeud. Felly nes i wir fwynhau. Bwriad y gyfres ydy tynnu cymeriadau sef fel arfer ar ymylon o fewn llenyddiaeth Gymraeg a tynnu nhw i'r canol, fel bod ni'n canolbwyntio ar eu profiadau nhw. A bod y profiadau yna'n cael eu cyfleu mewn ffordd authentic, cyflawn. A mae'r themau'n amrywio yn ofnadwy o nofel i nofel, ond rhai o'r prif themau ydy iechyd meddwl, hunaniaeth, yn benodol hunaniaeth rhywedd, yn fy nofel I, Islamophobia, galar, llwyth o bynciau dwys cymhleth, ond sy'n cael ei trin a'i trafod gyn lleisiau ifanc, a dwi'n gobeithio fydd pobl yn gallu uniaethu efo'r profiadau yna. Anik ydy cymeriad fy nofel I hefo Mahem Wmer, a mae Anik yn mynd drwy lot yn ystod y nofel a'r gyfres i gyd. Mae hi'n delio hefo galar, colli rhiant, a drwy hynna mae hi'n yn ffeindio cynhaliaeth a chryfder drwy ei chrefydd, sef Islam, drwy ei ffrindiau hi, sef y 5 ac ambell i ffrind arall. A hefyd celf. Mae celf yn bwysig ofnadwy iddi hi. Ac oedd o'n braf dysgu am ffyrdd gwahanol o ymdopi efo pethau drwy sgwennu am Anik a drwy siarad efo Mahem. Felly, nathon ni roi Anik drwy dipyn, ond dwi'n gobeithio fydd pobl yn mwynhau dod i nabod hi ac yn mwynhau'r daith efo hi. O ran beth sy'n nesaf i ni fel awduron, dwi'n gobeithio, mae yna sgôp anferth, dwi'n meddwl, i'r 5. Felly, gobeithio fydd yna fwy ddod, achos dwi'n hun eisiau gwybod beth sy'n digwydd i'r cymeriadau a hefyd y cymeriadau ymylol. Felly, croeso bysedd a watch this space, gobeithio fydd yna fwy. Ond diolch am wrando, ac cofiwch fynd i brynu'ch llyfrau neu'ch box set yn eich siopa llyfrau lleol,
neu ar y we, a cofiwch fynd i darllen darna cydaduron ar app am. Hwyl fawr!